Bayangkan dua sejarah bertabrakan dalam satu laga malam ini. Di satu sisi, Maroko incar jadi negara Afrika pertama yang capai semifinal Piala Dunia 2 kali berturut-turut setelah kejutan mereka di 2022. Di sisi lain, Prancis punya Kylian Mbappe yang sudah cetak 7 gol dalam 5 laga, dan kalau menang, Les Bleus capai semifinal ketiga beruntun, rekor yang cuma disamai Jerman dan Brasil sepanjang sejarah. Ingat, ini rematch dari semifinal 2022 saat Prancis menang 2-0 atas Maroko. Kali ini, Maroko datang tanpa Saibari, top skornya karena cedera. Opta beri Prancis peluang 60% menang, tapi Maroko tetap punya 20% peluang bikin kejutan lagi. Follow akun ini sekarang biar kamu gak ketinggalan siapa yang bikin sejarah malam ini. Sejarah Maroko terulang atau Mbappe yang bawa Prancis melaju? Tulis juga komentarmu ya.